Salut tout le monde, c'est Charlène. J'espère que vous allez bien, je vous retrouve aujourd'hui dans un nouveau vlog. Si jamais vous avez vu mon dernier de dimanche, vous savez déjà où nous sommes avec Nicolas. On est chez mes parents pour garder les animaux vu qu'ils sont partis en vacances. Du coup là on s'est réveillé assez tôt. Au final moi je me suis levée à 6 h et Nico vers 10 h. Nala nous a fait passer une nuit horrible. Je pense que j'ai dormi 5 heures en gros. J'en peux plus, je suis crevée. Du coup là Nico déjeune et on va débâcher la piscine et aller faire moi le yoga et lui ses étirements normaux au soleil. Il va faire super beau. Du coup je vous embarque avec nous sur 2 jours je pense. Donc ça va être un long vlog. Et c'est parti. Qu'est-ce que tu veux? Allez. Oui. T'as vu comme elle se plaît? I believe I can fly. Viens là. Viens ici. Viens voir. Bon, du coup, c'était pas du tout prévu comme ça, mais mon père a pas eu le temps de s'occuper de la piscine. Du coup je pense qu'en enlevant les feuilles et tout il m'a dit on peut quand même s'y baigner. Donc ce qu'on va faire c'est qu'on va rester quand même tranquille un petit peu là ce matin posé. Et cet après-midi on ira au lac, il y a un lac pas loin de chez moi qui est super joli. Et du coup ça fera comme la mer, ça ira très bien. Donc on ira au lac tranquillou et voilà. Bon il est l'heure d'aller ouvrir les petites poules qu'elles doivent avoir envie de sortir. Hop. Et voilà. 1, 2, 3. Et il en manque là. Elle est où Coton? Elle est où? Coton. Mais alors, qu'est-ce que tu fais dedans? Elle doit couver encore. Ah! Mais ça va, n'aie pas peur, j'ai failli tomber. Et voilà. Bon ben, on voit le remerciement. Bon, on a nettoyé un petit peu la piscine. Allez, Nala a pris un bain, apparemment il m'a pas attendu. Tu te plais? Oh! Hop, on met les petites pattes d'abord. Oh! Petite Nala. Et alors? T'es bien là? Oh! T'as vu comme elle se plaît là? Non! Elle est trop folle. Qu'est-ce que tu fais? Nala? Oui! Alors, revenu, petite salade de pâtes gentiment préparée par ma maman. Et petit saumon cuit au four avec des petits légumes gentiment préparés aussi par ma maman. T'enlèves ta caméra, elle me stresse. C'est bon, on va assez là. Regardez là, comment elle se plaît là. Nala? Coucou? Oh, elle est tombée. Elle y arrive pas. La pauvre. Oui. Moi quand même j'aimerais bien savoir d'après vous qui de l'œuf ou de la poule est arrivé en premier. Dites-moi en commentaire. Je me casse le cul. Bon, on est bien arrivé au lac. Il y a des gens, ça y est, je me cache dans la malle. On vous reprend en bas. Regardez ce qu'il est prêt à faire pour vous, pour faire des jolies vidéos sur son Instagram. Il a 25 kilos dans chaque main. Bon, tout est installé. Il n'y a plus qu'à. T'es contente, Charlène? Oui, Nicolas. Bon, ça fait un petit moment qu'on n'a pas vlogué, tout simplement parce que la batterie nous a lâché. Du coup on est rentré, on a simplement travaillé sur du montage. Et là c'était pas prévu mais j'ai chauffé Nico pour aller au buffet chinois à volonté. Du coup on va au buffet à volonté. Je suis aussi rouge que ma robe mais ça on n'en parlera pas. Et Nico, c'est moi qui lui ai fait sa valise et j'ai pris que des habits de merde qui vont pas les uns et les autres.
Du coup il est pas content non plus. Mais bref, sinon on va bien manger, enfin j'espère. Bon, on vient de rentrer du restaurant, c'était très bon. On s'est rempli la panse comme jamais. Je sais pas quoi dire des fois, du coup je dis de la merde. Du coup là on va juste travailler encore un petit peu et ensuite on va aller au dodo. Donc ça sera tout pour le vlog d'aujourd'hui. Mais je vous retrouve demain et donc dans une seconde pour vous. Par contre je suis extrêmement rouge là sur la caméra. J'espère que ça ira mieux demain. Là tu me fais chier. Bon, nous sommes le lendemain matin, il est 9 h je crois, je sais pas à quelle heure il est, j'en ai marre de vous dire l'heure. Je suis très fatiguée aujourd'hui, du coup je risque d'être très chiante. Je suis levée depuis 8 h, de toute façon comme d'hab, parce que depuis que j'ai Nala, je connais plus les grasses mat. Et je n'arrive absolument pas à émerger, du coup je vais aller faire mon petit yoga dehors, je pense que ça me fera du bien. Dans la tête. Laquelle des deux ronfle? On sait pas. Bon, on est bien arrivé à l'appartement. Désolée, je vous ai pas trop filmé. Au final, j'ai été très fatiguée. La route a été longue et vu que là, il est encore assez tôt, du coup, je vais faire mon petit entraînement du jour. Nico m'a fait un tout nouveau programme là que je vais tester. Ça va être la première séance. Du coup, je vous embarque avec moi pendant ma séance vu que vous me dites à chaque fois que ça vous plaît. Donc, c'est parti. Doucement, doucement. Bon, je vous retrouve accompagnée de la petite Nala qui fait dodo. Un vrai bébé celle-là, non mais franchement. Du coup, entraînement terminé, mais aussi journée terminée et donc vlog terminé. Voilà, ça a été une longue journée, là je suis fatiguée, on s'est tapé 2 heures de route. J'ai enchaîné avec ma séance qui était assez... Dis-le si je te gêne Nala. Qu'est-ce que tu fais? Je disais donc ma séance qui était assez hardcore. J'ai repris le sport il y a pas longtemps, du coup j'ai fait 3 semaines plutôt tranquille, le temps de réhabituer mon corps. Et là ça y est, j'attaque des charges un petit peu plus lourdes, c'est pas encore lourd, mais voilà, je réaugmente tout doucement pour faire aussi attention à mon genou, que ma tendinite ne revienne pas. D'ailleurs aujourd'hui j'ai eu un petit peu mal, donc j'espère que ça ira. Bref, voilà, du coup là je fais cuire le manger. Ce soir ça va être saumon et quenelle de fromage avec des légumes. Et voilà, du coup c'est tout pour ce vlog. J'espère que ce vlog sur 2 jours vous aura plu. Si jamais ça vous a plu, n'hésitez pas à me laisser un petit commentaire pour m'encourager et à mettre un petit pouce en l'air pour que je la fasse plus souvent. Et voilà, je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à très vite dans une prochaine vidéo. Bisous bisous. Mais lâche ta pantoufle, idiote.